Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Illup iluani arsaannermi futsalimi nunatsinni angutit inersimasut pissartanngorniunneranni piffissaliunneqartoq kingulleq 2026-mi aqqusaarneqartussaq aallartinneqangajalerpoq. Muminnermi B-67 Nuumminngaanneersoq taaseriarluni siuarpoq. Muminnissaq qanillilluinnartoq. Kisianni muminnissaq sioqqullugu arsarneranni arlaleriarluni Nagdlunguup B-67 måliisa qisuttaat eqquinnaqattaarpaat arsaq isinngilaaqattaaginnarpoq. Iluatsitsinngeqattaalaaginnarlutik kinguaqqapput. Eqqarsaatigalugu muminnermi Nagdlunguarmiut eqqartugaasiit alagisimassagunarsuaq tassa upperiinnaavinnissaa arsap apuukkumaarnissaa. Arsarnerup muminnissaq sioqqullugu arsarnerup sivisoorujussuarmik Nagdlunguaq iluatsisimaartorujussuarmik arsarpoq. Arsap apuunnissaa taanna. Uanga amigaatigilaaqattaaginnarpoq. Ilimagisorujussuuara aamma taamatut målersinnaanerani periarfissamik pigunik atorlualeriartorsinnaassagat. Lars Reimer. Arsaq siumorigaluarpoq. Kalle Lund Mathiussen. Niklas Johansen. Niklas Johansen, qanormita iliorniassava? Bastian Rosing. Tunniuteriakkali iluatsinnagu. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Lars Reimer. Tunniuteriakkali iluatsinnagu. Christian Rosing. Målip saanniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Anilerami killiffitsik nangeqqiinnartariaqaraluarpaa Nagdlunguup. Suu. Aajuku marluullutik. Isertinngeqqalaarlugu. Målmandimik attorneqarsimanngimmat målinik. Målip saanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Kalle Lund Mathiussen. Illuanut saariarniapallakkaangami tassa paarsisua sillimaqqissaaginnaavittariaqarpoq. Nick Reimer. Maanna aamma isersimaqataavoq. Smaili Fleischer isertitseriaraluarpoq. Patrick Frederiksen. Arsaq nalorninartumik piallattorlu siulliuniussuartarput. Kaali Fleischer. Mathias Davidsen. Henning Wind. Ari Hermann, qanormita iliorniassava. Søren Kreutzmann. Mathias Davidsen. Kaak arsalerillaqqittarput. Ingerlariaqqiffissaannik assiisoqarsimasoq dommeri nalilinnguatsiarpoq. Akanna sinaaneqqissaajunngitsoq. Ingerlateqqaalaarlugu. Aap. Carsten Møller Andersen. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Nutsiaq Davidsen. Isertitseriaraluarpoq. Måli taama uniorujussuanngilai. Markus Svane. Victor E. Filbert. Niklas Kleist, illuanut saariarsualaavissoraluarpoq. Henning missilluaqqanera. Suu. Isertinneqalaaginnarlugu. Sakkortoorujussuarmik iserteriaraluarpaa. Målit nikimmata inissinneqaqqaalaarallarput. Ras Egil Abelsen takanna piareerpoq. Aamma Niklas Kleist isertitseriaqqikkaluarpoq. Joey Filbert. Qanormita iliorniassava. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Allan Mathiassen. Dommerit assigiinngitsut naliliipput. Suu. Aappaata ingerlatiinnaqqullugit ussersortoq. Aappaa sillarpoq. Ingerlaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Niklas Thorstrup Johansen arsamik isimmissillaqqissuuvoq. Toqqaannaq misilissanerpaa imaluunniit tunniutissanerpaa. Taava Lars-Erik talerpiata tungaani piareeqqavoq. Kaalip soorlu isimmitsinissaanut assersussagaa. Aqqutissiuutissagaa. Aap. Taama sillarpoq. Arsaq isinneqqalaaginnarpoq. Henning Eriksen Petersen. Periarfissarsingajaaraluarpoq. Jani Lund Mathiussen. Isertinngeqqalaaginnarpaa. Ajornaqaaq Kaali unitsippiarsinnaanngilaq. Suu. Aalajangeeqataassajunnaarsivoq. Uani unammersuarnermi tamaviaarluarnerpaaq, akiulluarnerpaaq. Suu. Toqqarneqartussaammat piukkunnaq. Niklas Johansen. Aamma sunngilaq. Niklas Johansen isertitseriaraluarpoq. Unitsilluarpaa arsarneq. Aap. Dommerit nilliarulittaqattaarnerit. Paarlatsissamaataanniit. Dommerinut naammagittaalliornerit pisaqattaarmata. Aamma arpaffissami ilaatigut nikorfasoqaleriataarsinnaasarami dommerit. Suu. Arpaffissaasa nalaanni. Patrick Frederiksen. Arsaq aamma paarsillaqqittarpoq. Aqqalunngup arsaq angisuppaa. Ungasissuseeqqusaasimut illuartoqaqqaassasoq dommeri piumasaqarpoq. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput mumereernermi. Ala. Målit napasuat aamma eqquinnarlugu. Taanna Carsten. Napasoq qasseraarnerpoq. Suu. Nallunnguarmi målmandia siuaqataavoq. Sinaaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Henning Vind. Nutsiaq Davidsen. Aamma sakkortunaarlu. Nick Reimer. Ana. Kaali Fleischer. Looqi Svane. Periataarluarpoq. Målmandi ajoquserami, unitsittariaqarami arsarneq. Ikiuukkiartortoqassanngitsoq dommeri ussersorpoq. Aajuna. Arsamik siulliuniullutik imminnut aporamik. Suu. Taava kikkut arsaq aallartissavaat. Dommerkastissaaq. Dommerkast. Soorlu B-67-it Nallunnguamut isimmissagaa. Dommerip arsaq nakkaaginnassavaa Nallunnguaq tigusussanngorlugu. Søren Kreutzmann. Frispark. Søren Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq. Sorteriarnissaanut periarfissarsingajaagikkut. Takkaak. Minutsit 14-ingajaat suli amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tupinnassaaq Nagdlunguaq isertitsinngitsuussappat taama målinik qaninngortigisut. Soorlu piffissaq apeqqutaaginnalissasoq. Taakkumi minutsit sinneruttut piffissap iluaniikkuni. Suu. Looqi Svane. Milo Kleist. Markus Jensen. Periarfissarsiorpoq. Kaali Lund Mathiussenimut. Målit nikiallalaarsimagunaramik. Markus Jensen. Assikil Abelsen. Niklas Kleist. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Assikil Abelsen takanna piareerpoq. Sakkortoqisumik aamma isimmitsisarpoq Niklas Kleist. Kaali Lund Mathiussen. Victor E. Filbertip arsaq angumeqqarluinnarpaa. Niklas Johansen. Markus Jensen. Markus Jensen isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Arsamik siulliuniunnerminni imminnut aporamik. Imminnut nalunngeqigamik. Suu. Taamaallaat oqarpallappoq Kaali. Taamaallaat tunniutereeramiuk aappaata aqqutissiuutipallakkaluarpaa. Angitassikkaluarpaa, suu. Torraavimmi. Markus Jensen maanna aniartorpoq. Målit teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Lars Reimer piareerpoq. Niklas Johansen isertitseriaraluarpoq, målit saanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Benny Eriksen Petersen. Sinaaniit. Sukataaqigamimmi imminnut oqaluttarput, unammineraat naammassippat imminnut eqitaarlutik qutsavigiumaarput. Målmandi siuaqqavoq Henningi. Nallunnguarmiut utaqqikalinnaveersaaginnassapput. Niklas Johansen. Aajuna Max Filemonsen periarfissarsilluaraluarpoq. Kingullinnguaq. Suu. Loke Svane. Isimmitserialernerani sakkortuallaamik sakanneqarsimasoq dommeri naliliivoq, Nallunnguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Loke Svane aamma aatsaannaq assorsuaq periataarluarpoq. Piffissanngulissagaluarpoq isernissaa. Lars Reimer piareerpoq. Arsaq isinngeqqalaaginnarpoq. Sinaaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Kali Fleischer. Henning Wind. Nick Reimer. Målit uniulaarlugit. Periarfissarsillualeraluarpoq. Ari Hermann isimmeriarnissaa inissarsissanerluni. Nick Reimer. Uani alleriarnerliulaarluni. Sekund minutsit. Isiginnaartut nuannerpoq nilliallattaartut pissangaammerlutillu. Minutsit 11 sinnilaarlugit suli amigaataapput. Søren Kreutzmann qanormita iliorniassava, aamma målit uniorujussuanngilai. Kali Fleischer. Inutsiaq Davidsen. Sinaaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 10 sinnilaarlugit. Aak målmandi aamma siuarsimavoq. Kali Fleischer isertitsivoq. Unammisut naligiitsilerlugit. Qassissaammita isertitsingajareerlutik kiisami. Suu. Suli tamarmik ajugaaneq angumerisinnaavaat. Minutsit 10 sekundillu 20 suli amigaataapput. Kingorna unammersuarnermi aatsaat taama B-67 unammillerneqartigaaq. Kaali Lund Matthæussen. Tassa nukkiornikkaaq. Suu. Niklas Johansen. Aamma. Sinneriarnissaanut inissarsinnguuarpoq. Ulorianartumit Rassikil Abelsenip piipallaannarpaa. Isiginnaartut illiarluttortaqalersimassappata soorlu tamaani tupinnarpallaassanngitsoq. Henning Vind sassarterluarpoq. Rashid Abelsen. Jaarpoq. Kaali Lund Mathiussen. Tunneqarpoq. Arlunnik unngusimaneqaraluarpoq. Arsaarneqaranili. Niklas Johansen periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa, Looqif Svane uani periataarluarpoq. Bastian Rosing, Victor Filbert, qanormita iliussava. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Arsaarnermik nuannersumik isiginnaartippaatsigu. Ajornaqaaq. Max Filemonsen taaka siuaraarpaa aamma Nick Reimer. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Bastian Rosing. Målip taanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput, minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Naligiinnarlutik taakku piffissap taassuma naanerani inissisimassappata minutsit tallimat marloriarlugit sivitsivisoqassaaq. Bastian Rosing. Aqqa Lynge. Bastian Rosing isermeerarnissaa unissarsuaq, aajuna aamma angutivikkut Onkel Colin unissarsilluaraluarpoq. Henning Vind ullumikkut aamma arsarluaqaaq. Suu. Henning Eriksen Petersen aamma sakkukinngitsumik misiliigaluarpoq. Aqqa Lynge. Nick Reimer. Periarfissarsingajavippoq. Inissinniunnerit kingulliit marluk, bronzennanniunneq, unalu finale ingerlasoq. Pikkunavimmik ingerlapput. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Bastian Rosing. Nicky Petersenimut. René Eriksen Petersen. Arsaarneq unitilaarpat. Ulorianartunnguussinnaasut pitinnaveersaarnissaat eqqarsaatigalugit ilissi matitsinerinnaagaluartumik. Suu. Dommerit arsartunut oqaaseqartarput. Teqeqquaniit. Aallartitsisoqassasoq B-67-ermiut. Aappaani. Noqqaassutigeqqasikkaluarpaat. Suu. Dommerit aappaata illuanooraluarpaa. Isumaqatiginngitsuulaarput. Ari Hermann. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Carsten Møller Andersen. Takanna piareerpoq. Arsaq sinaaniit titarnermi illuareersoq isimmikkamiuk, taamaammat Nagdlunguaq arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfinillit kingulerupput. Målip saanniit Kaali Lund Mathiussen periarfissarsileraluarpoq. Inissilluaqqaneriinnaani isinngilaq. Aamma B-67 tunioraannissaanut Nagdlunguup inissarsitinnaveersaaqqissaartorujussuuaa. Suu. Lars Reimer. Ari Hermann, periarfissarsiupallappoq. Lars Reimerilu arsamik siulliuniussuataarput, arsaq aninngilaarpoq. Ilaatigut ulapippallaalaartuuttarneq. Aap. Team timeout B-67. Atuuttusaalaariartigu qanormita oqaloqatigiinniarpat. Unammineq taama naligiiffiutigisoq pisoqarfiulaaginnaavissorlu. Arsartunut tamaginnut una aamma unammineq eqqarsartaatsikkut assut piumaffiginnittuuvoq. Tassuunalu aamma unammineq ingerlavoq. Holdit illugiillutik. Niuanut sukaarutit iluarsineqaqqaalaarallassapput Henning Vind. Nielsen nimerlugu arsarami taanna aalajangersorluarneqaqqaalaarallassaaq. Pissusaa nalinginnaasumik arriippalaartigaluni assut qisuariallaqqinnera sukkavoq. Suu, Henning Vind. Henning Vind. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Sinaaniit Nagdlunguaq. Arsamik aallartitsissaaq. Aana Assikil Abelsen illuanut saariarlualaavissoraluarpoq. Tassa tamarmik Nagdlunguup aamma B-67-ip tamarmik mianersuuteqqissaartariaqarpaat assersuiniarnerminni eqqissiiminalersaarnissaq. Tamarmik arsartunissaaqaat. Niklas Johansen, arsaq iluatsinngilaarlugu. Niklas Johansen. Sinaaniit. Angutivik. Minutsit sisamat sekundillu 25, 24 amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Muminnissaq qanillilluinnartoq B-67 isertitsivoq. Isertinngitsuulaakkit qassiugaluarnersoq aqqusaareerlugit Nagdlunguaq mumereernermi isertitsivoq. Aana, målmandi kisermoorlugu. Tunuanik. Sungaartuunngilaq. Aappaluttumik takutitsivigineqarpoq. Aana, arriillisinnerani. Aap. Arsaq peerianngivillugu inuttaa tamaallugu aappalaartumik tunisippoq. Iluaqutigitigigaat. Aap. Niklas Johansen. Taavalu aamma arsartumik ataatsimik Nagdlunguaq ikinnerugallartussanngorluni. Suu. Ulapissapput. Suu. Sukkasuuginnaagamik. Christian Rosing sakkortoqisumik isimmitsisartuuvoq. Minutsit marluk ilaa. Suu, målertoqanngippat. Minutsit marluk ikinnerugallassapput. Maannalu minutsit sisamaanngilaartut kingulerullutik piffissaliunneqartumi. Eqqarsaatimmi tassuut. Suu. Nagdlunguup arsartui ukua pingasuinnaallutik kavaleqqasut. Målmandi sisammiullugu. Christian Rosing. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Nagdlunguarmiut assersuisut utaqqikatallutik sassarterpallaarnersaarnissamut aamma mianersuutassaqassapput. Suu. Ataaseq qaangertippat. B-67 ataatsip marlunnik arsartumik amerlanerussuteqalersinnaagami. Christian Rosing. Søren Kreutzmannimut. Carsten Møller Andersen. Piukkuuttagunaraluarpoq. Arsaq nangiinnavissallugu. Aamma B-67 uani utaqqikatannersaartariaqarpoq. Suu. Christian Rosing inissarsinngujoorpoq. Iserteriarpaa. Ukua. Max Filemonsen. Periarfissitsiarsuaq. Tassa piffissaq kinguleruttoq 1.58-imut killippaannguatsiarpoq, Nagdlunguup arsartui ataatsimik ilasinnaapput. Arsaq ilaanni Patrick Isipallappoq ilani eqqissisarlugit assut. Suulu tunuani tunioraasussanngortillugu. Søren Kreutzmann. Nagdlunguarmiut ikinnguteqanngillat. Arsaqannaagunikku aamma piareerniapallattariaqarput assersuiartarfimminni. Tamakkiipput Nagdlunguup arsartui. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Sekundit quliunnguatsiarput. Taamaallaat kingulerupput Nagdlunguup arsartuisa tamakkeqqissinnaanerannut. Ari Hermann, Søren Kreutzmann. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Normipallattara piareersimanngitsoortillugu målmand. B-67 marloraartillugu. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Isernissaanullu sekundiinnanngortoq. Aap. Misigisariaqaramimmi Nagdlunguarmiut powerplay misilinniarpaat. Minutsit marluk taama oqarluaannaraanni Nikkilu Lars-Erikillu iserput, Lars-Erik målmanditut atisalerluni, taamaalilluni tallimat saassussisussanngorlutik. Utaqqikalinnaveersaaginneq. Inatsiaq Davidsen. Takuarpummi bronzeinnanniunnermi piffissaliunneqartumi sekundit marluk pingasuinnanngortut. Suu. Isertitsisoqartoq. Aqqa Lynge periarfissarsineqangajappoq. Målip saanniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataaseq sekundit 15 amigaataapput. Nikki. Taama uninngatillugit iluarnerussaaq B-67-imut. Saassuttariaqarpat. Lars-Erik aamma siuartariaqarpoq. Ukua inissipput. Lars-Erik Reimer. Aana. Aana. Målit napasuat eqquinnarlugu Nick Reimer isertitsinngeqqalaarpoq. Sekundit 35. Sinaaniit Nagdlunguaq. Sekundit 30. Nagdlunguaq aallartitsissaaq. Qanormita. Kaali Fleischer. Amigaataavoq Kaali naak. Suu, Kaali Lund Mathæussen. Isumaga malillugu Kaali amigaatigivat. Ari Hermann. Isertitsivoq taamaasilluni tassa B-67-ip pissartanngoqqinnissaa qulakkeertillugu Ari Hermann isertitsivoq. Sekundit arfineq-pingasuinnanngorput. Kisianni minutsit kingulliit tikillugit finale pissanganaqisoq isiginnaarparput. Tassa arsarneq pikkunaq. Suu. Sekundit ataasiinnanngorpoq. B-67 Nuumminngaanneersoq pissartanngorpoq. Unamminerup sivisunersaaq Sivisunerpaartaa Nagdlunguup. Unammillerluartorujussuuaa. Suu. Arsartumik ataatsimik ikinnerulaalernera Peqin Eriksen Petersenip isertitsinerani kinguneqarpoq. Soorunami uggornalaassaaq. Suu. Tigummereerlugu arsarneq. Ilumut. Suu. Angusaritsigisut taamak. Suu. Pattaatiinnartariaqarput. Nagdlunguarmiut. Uggornaraluaqaaq. Suu. Arsarluaqaat. Centimeterit ataaseq marluk pingasut qasseriarlutik amigaatigilaaginnaqattaarpaat uani. Suu. Unamminermi isertitsisimasinnaanerigaluaminni. Målip napasua qasseriarlugu eqqorialuarnerpaat. Arsaatillammassuarnik. Isiginnaallarujugut. Assa. Una unammineq naammassivoq taava imminnut qujaffigereeriarpata. Henningimi nuummiunikuugami. Suu. Iligisarnikuullugillu. Nalunngilluaqalugillu. Peqataarpai. Suu. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Henningiukutsoorsinnaavoq. Suu. Nalunaarutigineqaluippoq. Aarit. Marluusut, aap. Suu, allaanerusinnaanngilaq. Suu, Henning Vind, soorunami ersaartaatiinnarniartigu. Pikkorik. Assut. Una unamminerinnaq, unammineq kisiat pinnagu kisianni unammersuarneq ataatsimut isigalugu Henning Vindip takutitaa aamma imaannaanngeqaaq, B-67-imi aamma arsarluarnerpaaq. Carsten Møller Andersen, B-67-imi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taava erniinnarannguaq ujaminnatsitsineq aallartissaaq. Bronzinattut IT-79 Nuumminngaanneersut. Bronzinanniunnermi aamma pissanganaqisumi unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqareersoq IT-79 ajugaavoq. Bronzinanniunnermi piffissaliunneqartoq minutsit 20 marloriarlugit naammassiliivissoq sekundit marluk pingasut taamaallaat amigaataasut Mathias Mikaelsen isertitsineratigut unammineq sivitsortussanngortinneqarpoq. Taava unamminermi tassani Hans Ole Kleist assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Ukioq manna qulingiluaattut inissipput. Qulaaluaattut inissipput ATA Tasiilaminngaanneersoq. Arfineq-pingajuattut inissipput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Arfineq-aappaattut Nattoralik Paamiut. Arferngattut inissippoq T-41 Aasianninngaanneersoq. Tallimaattut inissipput SAK Sisimiut. Sisamaattut inissipput Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut. Bronzennapput IT-79 Nuumminngaanneersoq. Taava piareerniartoqarnerani upersuiniapallalaassaagut. NûAP apersuiniapallanniarnerani kinaana orninniarnerpa? Aap. Sungiusaasuutigalutik arsaqataasut. NûAmmut. Pissanganaqisumik. Aap. Pissangatitseqisut siullermik Patrick Otto Frederiksen pilluaritsi pissartanngoqqinnissinni. Qujanarsuaq. Aammalu Lars-Erik Reimer Nagdlunguup sungiusaasuullunilu anføreria aamma ilissi sølvimik pilluaritsi. Qujanarsuaq. Patricki, uani finalemi taama naligiiffiutigisumi suna Nagdlunguup B-67-illu assigiinngissutigigunarpaat? Tassa qangali unammisarnikkut uatsiit tassa mentalimi taanna eqqarsartariaatsikkut taakkua ikumajuaannaramik unammineq aallaqqaataani nipeq taanna sakkuisorujussuusaramikku, malugisarnikuuarput nippakkaangamik Nagdlunguakkut ilaannikkut uagut appariasaartarluta. Taava taanna piareersimaffiginikuuarput qanorluarpoq pisoqaraluarpat nippakkunik tiguartinnaveersaarluta arsarnermi taava uteqqiinnarluta. Lars-Erik, uani unamminermi finalemi naluara qasseriarlusi måli napasuat eqqornerissi. Apuukkumaarnissaata upperiinnaavinnissaa eqqarsaatigalugu qanormita eqqarsarpisi? Tassa aallartinnginnitsinni allaqqamut eqqaalaassavara mentalikkut piareersarnikuuvugut allaanerusumik siullernerninngaanniit. Upperinninni assorujuk uani ersarippoq taanna iluatsittutut oqaatigisinnaavara pissutigalugu isersinnaasorpassuugaluarluni ila isersimagaluarunik aamma allaanerusinnaagaluarpoq. Siaangsi naammattut pigigaluarpagut soorunami taamaanniarsimagamiuk taamaappoq kisianni nersualaarusuppakka holdikka assorujuk allatut misigitimmannga imanna arsarnermi paarinni ingerlatsisutut misigilluta naamallugu tipaa kuulti soorunami allaaneruriataarpoq. Kisianni B-67-ikkut aamma ingasaqaat nuannerput, qattunnaraluartoq tuunngorluni. Tassa uani unamminermi qasujaassuseq aamma eqqarsartaatsikkut unikaallanginnissaq qanormita pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqartorujuuvoq ingammik kampi ukua tulleriiaat ingerlaneranni timi sequmikkiartortarnera tassani ersertarpoq. Kisianni eqqarsarluarniarsarinikuuvugut aamma uagut soorunami arsaq pingaarutillit immannguaq imaluunniit tempo arriitsoq arsarluta sinnerani ajugaasinnaagutta uunga killinnissartinnut piareersarusaarnikuuvugut. Kisianni soorunami pingaaruteqarpoq taanna formi aamma suliareqqittariaqarpoq. Patrick, uani unamminermi Nagdlunguaq taama sukataartigisoq qasukkaa manaversaarnissaq ilissinnut qanormita pingaaruteqartigisimava? Tassa ilaami oqarfigivakka pingaaruteqartoq ataasiakkaattut tassa akisussaaffimmi tigusinissaq sanilerput tapersersorlugu ikiorlugu kivillugu kisianni aamma holditut suleqatigiinnissarput pingaaruteqartorujussuusoq ingammik taama holdi uteriitigisoq. Tassa taava sukataallaqqikkamik unamminissaat qilanaarnartuaannarluni aamma naatsorsuutigiuaannarparput naligiiffiusorujussuusartoq Nagdlunguamut. Tassa nuannarinerpaasut taakku unamminerit. Pilluaritsi pissartanngornissinnut ujaminnatsitsineq aallartilivimmat aamma ilissi siullermik pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Aamma una bronzennattut sungiusaasuullunilu anføreriat, anførerisarput ilaatigut aamma Malik Mikaelsen. Malik, bronzennanniunneq pissanganerureaqqissinnaanngilaq. Piffissaliunneqartoq minutsit 20 marloriarlugit sekundit marluk pingasut amigaataaginnalersuit isertitsiffigineqarlusi minutsit tallimat marloriarlugit arsarpusi. Taanna unammineq eqqarsartaatsikkut qanormita misiginarpa? Una ukioq manna eqqartungaatsiarnikuuarput uagut mentalimik nukkassarneq aamma ukua inuusuttut kinguaariinnik ikkiartornissaannik eqqarsaatigalugu tassa taanna ukkatarinerunikuuarput ima mentalimik eqqarsartaatsikkut nukittussuseq. Taamaattumik ullumikkut naammassinissatta tungaanut tassa sukataarpugut aamma siuariaatigisussaavarput inuusuttut aammalu utoqqasaanngulersuuvugut. Qanormita ilissiulluni misiginarpa? Immaqa tassa bronze qulakkiilivillugu sekundit marluk pingasut amigaataasut isertitsiffigineqarneq. Una taamatut eqqarsarnerpaanngilagut futsalimi sunaluunniit pisinnaagami tassa sekundit unissinnaapput tassa sekundinanngortoq aamma taamatut pisoqarpoq futsal nuannequtigiinnarpaa taamatut. Bronzennanniunnermi ajugaanissinni sunamita assigiinngissutaava Young Guns Futsalimi naligeeqigassi? Aamma eqqarsartaaseq taavalu ukua rutine ukua utoqqasaannik taajorpakka ilakka ilanngui imaattoq nukittussuseq taanna eqqarsartaatsikkut taavalu misilittagaqarfigereerneq taanna malunnarpoq. Aajuku ujammit atitinneqalerput Malik Mikaelsen pilluaritsi bronzennannissinni. Qujanaq. Finalemi dommeriusimasut taakkua aggerteqqaalaassavagut. Tassanilu dommeriupput Paul Olsen. Illit tunniutissavigit? Aamma. Ati. Jannik Pytlik. Taavalu aamma pingajuat dommerit. Dommerit pattaatilaarniarsigit finalemi dommeriusut. Yes. Taamaalilluta massakkut nummer 3-nngortut Young Guns, naamik. IT-79, I'm sorry. IT-79 maanga qulaassavagut. Tre-nngortut pattaatilaarniarsigit. IT-79. Ai. Ai. Yes, tre-nngortut pilluaqquagut. Taava massakkut to-nngortut N-48 aamma maanga aggeqqulaassavagut. Yes, to-nngortut pattaatilaarniarsigit. Yes. Taava massakkut. Yes, massakkullu pissartat maanngaqqulaaraluarpagut. B-67. Nuumminngaanniit. Yes, pissartat pilluaqquagut. Taava pokalit tunniunneqartartut. Tre-nngortuni IT-79-imi anføreri maanngaqqulaaraluarparput. Tre-nngortut pilluaqquagut. Taava massakkut to-nngortut N-48 aamma anføreri maanngaqqulaassavagut. Isikkami arsartartut siulittaasuata pokalit tunniuppai. Yes. To-nngortut pilluaqquagut. Massakkut pissartani B-67-iminngaanniit aamma anføreri maanga aggeqqulaarparput. Yes. Taavalu SAK-minngaanniit malinnaarujoornikuuvugut isertitsisut. Qassinik isertitsinersut misissuataarlugit, allattorlugit. Tassanilu isertitsinerpaatut inissisimasoq aamma maanngaqqulaarparput, Hans Frederik. Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit taanna tunniussisuussaaq. Tassanilu kinamita Angutitsiaq Berthelsen, SAK. Angutitsiaq aqqanileraarsimavoq uani unammersuarnermi. Aap, tassani uninngajallaannassaatit, una aappaa tunniunneqarnissaanut aamma assilitseqatigiinniassassi. Taava aappaattut aamma uani ukiumi piukkunnaatilik aamma eqqaaneqalaarnissaa aamma tassani. Ukiumi piukkunnaatilik U19 nunanut allanut unammisartui suleqatigalugit toqqarneqarpoq. Tassani imatut oqaasertalerneqarsimavoq: Misileeqqaarnermini inersimasutulli qaffasissusaani inissisimanera isiginiarneqarsimavoq. Misiligaarusussuseqarluni paanimilu ersarissuulluni. Unamminerni nukissaqarluarluni piumassuseqarluartoq. Ukioq manna piukkunnaatilik tassaavoq Angutitsiaq Berthelsen, SAK. Angutitsiaq pilluaqquarput. Taava massakkut ukiup iligiivi taanna nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata KAK sinnerlugu maaniinnermini taakkua isiginiarsimavai. Tassanilu oqaasertalersimavaa ukioq manna toqqaaniarnermi holdini tamani unammisartut amerlasuut assut takutitsilluarsimanerat toqqaaniarneq taamaalilluni pissanganartunngortissimavaa. Taamaakkaluartoq arsartut ilaat unamminermi arsarnermilu periutsinik paasinnilluarsimanerminni teknikkimillu pitsaasumik ingerlatsinertik aallaavigalugu ilaminniit ersarinnerusimapput. Taakkulu unamminerni tamani arsartut ersarilluarsimapput. Målinilu keeperitut taaneqartartumi inissisimavoq Henning Wind, N-48-minngaanniit. Taava aamma ukiup iligiivini. Ukiup iligiivini aamma taaneqarsimasut ilagaat siulleq Lars Erik Reimer, N-48. Yes, aamma arsartuninngaanniit, tassani pissartaninngaanniit B-67-ini Angutivik Kondin, Kolding. Arsartut sisamaattut aamma taaneqarsimasoq, aamma taanna B-67-ininngaanneerpoq, tassaasoq Patrick Frederiksen. Kingulliullunilu sisamaattut tassani inissisimavoq Angutitsiaq Berthelsen, SAK. Ukiup iligiivi, pataanniarsigit. Massakkut aamma ukiumi akiuutillammak Årets Fighterimik taasagaat tassani oqaasertaqarpoq. Nukissaqarluarluni timersortartorpalaartumillu arsaq pillugu akiuulluartarpoq. Piumassuseqarluartumik sukataarusussuseqartumillu arsartarpoq. Ukiumi akiuutillammaap iligisani eqqarsartaatsikkut timikkullu aamma kivittarpai. Ukiumi akiuutillammak tassaavoq Kaali Lund Matthæussen. Yes. Taava aamma aappaattut ukiumi arsalerillaqqinnerpaaq årets tekniker, taanna oqaasertaqarpoq. Arsartoq paani tamaat isigalugu eqqumaffiginnilluartuuvoq. Arsalerinermi sukkasuumik teknikkigilluni ingerlatsisinnaavoq. Unamminermi periutsinik atuaalluarsinnaasoq iliuusissallu tullissaanut eqqarsareertartuuvoq. Sukataarnerup ingerlanerani akeqqaniit presserneqaraluarluni sukkasarpoq paanimilu arsamik aqutsilluarsinnaanermigut inissaqarluartarluni. Taktikkernissamut annertuumik paasisimmannilluartuuvoq. Qaffasissumik pitsaasumillu inissiilluartarpoq aalajangersinnaalluarlunilu. Ukiumi arsalerillaqqinnerpaaq tassaavoq B-67-iminngaanniit Angutivik Kondil Kolding. Massakkullu pissanganartut ilaannut ukiup arsallammaa imatut oqaasertalersimavoq: Arsartoq aalajaannerpaaq inornarsinnaasorlu arsarnermi kukkusat procentinngorlugit annikinnerpaaffianiipput aamma unamminermi isumaqarluartuni. Arsami saassussinermi illersuinermilu isumaqarluartuuvoq. Unammineq naallugu sakkortussutsini pigisarpaa. Akeqqaniit presserneqartilluni akisussaaffimmik tigusisarpoq. Aalajaatsumik takutitsisuuvoq ilini aamma assoroorneranni. Unammillerusussuseqarpoq unamminermilu pissusissaminik eqquilluartarluni. Aalajangersinnaassuseq qaffasissoq immikkuullarissumik iliuuseqartarpoq. Paani tamaat isigalugu tamakkiisumik arsarsinnaasuuvoq. Ukiumi arsallammak tassaavoq. Aamma nipaarut. Ukiumi årets spiller tassaavoq Lars Erik Reimer. Yes. Unammersuarni naggaserlugu massakkut SAK isikkami arsaattartut siulittaasuat oqalugiaatissaqalaarpoq. Siullermik ullumi unammersuarnermi normu 3-nngortut IT-79. Siullermik ullumikkut unammersuarnermi normu 3-nngorlutik inissittut IT-79 aammalu N-48 normu 2-nngorlutik inissittut B-67 pissartanngornissinni tamassi pilluangaaritsi. Ataqqinartut, arsartut, Sisimiuneersut aammalu unammiartut, sungiusaasut, ikiortit, dommerit kajumissutsimillu ikiuuttorpassuit, minnerunngitsumillu meeqqat isikkamik arsartartut, isaatitsinermi ikiuuttut, pausimi U5, U7, takutitsillutik unammisut, unammersuarnermilu natermik allarterisut, kioskimi ikiuuttut isiginnaariallu. SAK isikkamik arsaattartuisa siulersuisui sinnerlugit isikkamik arsaannermi Angutini Nunatsinni pissartanngornerup NP 2026 naammassiartornerani qutsaviginiarpassi. Nuannaarutigaarput tulluusimaarutigalugulu timersoqatigiiffitta SAK ukiuni 75-inik angusaanit nalliuttorsiorneranut atatillugu illoqarfitsinni SAK KAK suleqatigalugu unammersuarnermik aaqqissuussaa iluatsilluartumik naammassigaluttuarmat. Arsartut kajumissutsimillu sulisut unammersuarnerup qitigilluinnarmasi qutsavigingaarpassi. Unammisartut unammersuarnerni takutitsilluarlusi, pissangatitsillusi, pikkusutsitsisarsimanissinnuttaaq qutsavigingaarpassi. Ataatsimuussuseq ikioqatigiinneq annertoorujussuarmillu kaammattoqatigiinneq unammersuarnerni maluginiarlugulu takuarput. Unammersuarnissap tungaanut sungiusarnerit piareersarnerillu annertuumik ingerlatereerlugit ulluni makkunani misigissuserpassuit aqqusaartoreerlugit immitsinnut qutsavigalutalu inuulluaqqusussanngorpugut. Isikkamik arsartartut siulersuisui sinnerlugit tikeraat qutsavigingaarpagut. Inissaqartitsiniarnikkut ilaatigut unammillernarsinnaasunik naammattuisaraluarluta naammagittarlusi ataqqinnillusilu suleqataasarsimanissinnut. Ullumikkut siunissamilu aaqqissuussap kingumut qiviartarnissaani kajumissutsimik suliaqartut peqatigalugit ilisserpiaavoq aaqqissuussap iluatsilluarneranut ilusileeqataalluinnartut. Maannattaaq qutsavigerusuppakka suliffeqarfiit aaqqissuussamut piviusunngortitsinissatsinnut tapersersuisut. Najugaqarfiusinnaasunillu illoqarfitsinni neqerooruteqartut. Ilanngullugit qutsavigissavagut Qeqqata Kommunia Sisimiullu Timersortarfiat. Mininnagit sinerissami malinnaatitsisugut KNR. Taakkuuvusimi aaqqissuussami pinngitsoorsinnaanngisatta ilagilluinnagaat. Naggataatigut qutsaviginngitsoorusunngilakka NP 2026 aaqqissuussinermi unammersuarnerullu nalaani ikiuuttorpassuit. Meerarpassuit inuusuttut angajoqqaallu utoqqasaat arsartartui timersortartut Eqartukkut. Unammianut najugaqartinneqartunut eqqaasissutigeqqilaassavarput ineqarfiit asanneqareerlutik torersumik qimanneqassammata. Taamatut Sisimiuni isikkamik arsartartut siulersuisui sinnerlugit qujassuteqarlunga unammiat angerlamut apuulluarnissaanik tamaasa kissaappagut. Qujanaq. Taamaasilluta 2026-mi angutit inersimasut illup iluani arsaannermi futsalimi nunatsinni pissartanngorniunneranni sapaatiummat aallartittumik malinnaasaqattaareerluta unamminerit nuannersorpassuit aqqusaareerlugit, uiminnanniunnerit marluk pissanganaqisut ullumi aqqusaareerlugit. Isiginnaartut malinnaaqataasimagassi aamma qujanaq, taamatuttaaq aamma uagut qutsavigaagut unammersuarnermi aaqqissuisut SAK-p isikkamik arsaattartut paasissutissani ulluni ukunani pisuni isumagilluarmatigut aammalu arsaattartut kattuffiat KAK. Taamaasilluta qujavugut ukioq manna 2026-mi illup iluani arsaannermi futsalimi nunatsinni pissartanngorniunnermi malinnaaqatigigatsigut, unnuk naalluarisiuk. Taamaappoq, qujanaq.